Bia kɛ mal. Ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyiɛk mi lɛ nɔŋ ruacni. Ɛn walɛ cäŋ kä 5 kä pay 10 ruɔ̱n 2025. Cäŋ walɛ mɛ, banɛ ruac ti̱ti̱ banɛ kɛ liŋ. Kɛ nhiam go̱o̱r jɛn wä banɛ ruac kɛ duɔl mi ca dol rɛy wec kä Juba. Jɛn go̱o̱r mɛn wä banɛ ruac, banɛ liŋ kɛɛl kä jɛn lär mɛn kɛ nhiam banɛ kulo wä ti kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ ti lat kɛ rɔ̱diɛn, by the way, ti go̱o̱r wä dee raan dee rɔɔdɛ dee ti kɛ liŋ thin. Gua̱th wä kɔn kɛ mi cuc kɔn and then tin Nuɛri kɔn kɛ wä ti kɛn rɛy duɔli kä Juba. Duɔl tɔ̱tɔ̱, kɛ duɔl ti wä kɛ wä ruac kɛn kɛ kui̱ ŋuɔ̱ni Nuɛri, duɔp dan dee Nuɛri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. But at the same time, ŋäc kɔn ni wä ti kɔrɛ cuckä. Go̱rɛ jɛn wä ba jɔw mɛ, bɛ jɛ go̱rɛ bɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ duɔp dan ni cɛ bin kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel. Go̱rɛ jɛn wä jɛn deri channel deri jɛ support. Kä deri notification bell deri jɛ tuany. Kɛ mi cɛ tekɛ mi ci bɛ rɛc. Gua̱th mɛn dɔ̱ŋ dee cua mal a cupi kä ji̱ kɛ pɛth mi dɔ̱ŋ te video mi ca lät. Canɛ ruac kɛ kui̱ customary law in da̱a̱n ca lat rɛy wecin walɛ, kiɛ ca lat kä diɔ jɛ pan kä Juba. Kɛ nhiam, ŋa̱cnɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ti kɔn rɛy cuc kä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dɔ̱ŋ ci tam kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee Nuɛr dee kɛn wä kɛ mi lat kɛn ɣöö ti kɛ ŋuɔ̱t ti gɛ̈r kɛ. Duundɛ bä jɛ kuɛn bäth ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛ ruac kɛ jɛ kɛ ci kɛn a gɔ̱r kiɛ ci kɛn a lat kɛn ti kɔn ti rɛy kä Juba. Ni ti kɔn ti kɛl kɛ Kiir Mayardit kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn duɔl kɛ jɛ. Reason dan na mɛ lɛt kɛn duŋ wä ni kɛ jɛ. Kä ŋa̱c kɛn ni wä ni kɔr area kä right now. So derɛ bɛc bɔ mɛth. Ba duundɛ wä bä tin kɔn tin ci kɛn kɛ lat gua̱a̱th mɛ bä kɛ no̱ŋ yɛ. Kiɛ bi kɔn kɛ nyuak kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn lat kɛ jɛ. And then mi ti kɔn kɛ mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ banɛ wä nyuak a yɔk ko̱s ti kɔ̱kiɛn ka thin, but go̱r jɛn ɛmɛ, derɛ la mi dan dee kɔn liŋ. Ca wä ni tin kɔn tin la ji̱ ŋuɔ̱n rɛy wec kä Juba cikɛ nyuur. La Nuer community, mɛn ti rɛy wec kä Juba. Mɛn, cikɛ nyuur kɛ kui̱ customary law, ta̱a̱ ŋuɔ̱n kɔn, ɛnɔnɔ. Jekɛn diɛw jɛ, jekɛn pan diɛw jɛ kɛ jɔwdan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Duundɛ kua jɛ la pay lar ikɛ kɔr gua̱th in pay wä. Cikɛ ruac kɛ kui̱ kuën. Kuën dan kuën a rot in kɛ jɛ rɛy dhuaar Nuɛri. Reason dan ɛn kuën a rot in kɛ jɛ. And then a kɛl mi dɔ̱ŋ ci kɛn a lat. Na banɛ kulɛ ruac thi̱n kɛ ta̱a̱ dan ci kɛn lat kɛ jɛ 'cause go̱r kɔn whatever mi ci kɛn lat gua̱th in bɛ jɛ lat yɛ, then bi kɔn kulɛ wä kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn mɛn dee kɔn lat dee kɔn guic. Okay, kɛ go̱r kɔn. Nyuak please ni di kɔkiɛn. 'Cause, very important, okay? Gua̱th ɛmɛ, rɛy wec kä Juba, cikɛ tekɛ 3-day gathering, ala nyin da̱ŋ jɔk ti ji̱ kɛn kɛ naŋ gua̱th dan cikɛ ruac thi̱n. Ti Nuer elder ti kɛ thi̱n, nɛy ti kɔn la di̱t, wa ti chief ti kɛ thi̱n, ala ji̱ ŋuɔ̱n ti kɔn cɔl kuan Nuɛri. Ti legal scholar ti kɛ thi̱n, ti ŋuɛ̈ni ti kɛ thi̱n, wa iti members of diaspora, nɛy ti kɔn ti raar wec, tin ci ti rɛy wec kä South Sudan ti kɛ thi̱n bä. Ɛnɔnɔ, wa ci kɛn ruac kɛ kui̱ ŋuɔ̱n tin kɔn yiɛn a rot in kɛ kɛ rɛy wec kä Juba. Ɛnɔ. Kɛn ŋuɔ̱n tɔ̱tɔ̱ ci kɛ ruac thi̱n, ci kɛ ruac kɛ kui̱ unity kä. Mi dee Nuäär dee kɛ mat. Cikɛ ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn, dɔ̱ŋ, ti Nuer population tëëkɛ jɛ la pek nath, ɛnɔnɔ. But mainly cikɛ ruac ɛlɔ̱ŋ, kɛ kui̱ kuën. Gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ lat ɛn kuën ca jɛ yuɔ̱th nhiam. Cikɛ ruac kɛ kui̱ kuën. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä nhiam. James Osmai. Jɛ la chairman kä Nuer community rɛy wec kä Juba. James Osmai mëë canɛ jɔr canɛ liŋ mëë caŋɛ. A jɛn wa ti kɛ duɔl wɛ kɛ na tin kɔn ti kä Juba ko ba ŋut ba kɛ gɛr. Ŋut in kuën na kɛ kɛ. So ram dan ku duɔl mɛ ku chair ɛ James Osmai. A jɛ la chairman kä Nuer community rɛy wec kä Juba mi kui̱ bi cu ŋa̱c. James Osmai ɛ chairman. Kɛ kɔr gua̱dhidan canɛ warɛga canɛ gɔr ni mi ca gɔr ni wä ca Osmai ca jɛ recognize ɛn Nuer tin kɔ̱kiɛn ti te kä diaspora mɛn tin kɔn in te rɛy ciëni kä village. But kua recognize ni ti kɔn ti kä Juba. Gua̱th ɛmɛ, kɛn ci kɛn ti kɛ disunity, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ikɛn lat kɛ jɛ. Kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn in te kä Eastern Nuer kɛnɛ Western section of the Nuer. Kɛ ta̱a̱ dan kuän na kɛ jɛ, la marriage kɛnɛ dowry, la yio̱w, kuak ti la thop kɛ ce̱tkɛ ɣɔk, kiɛ yio̱w, cikɛ ruac thi̱n. Ɛ wa ta̱a̱ dan kuɛn kɛ gua̱a̱r kɛ jɛ, ɛ wa ci fair, ko tëë ni ŋuan la yio̱w ɣɔk kiɛ ɣɔk la kɛn ka yuth nhial. Nɔnɔ ca guic ɛn ɣöö ci na ci ŋuɛni, ci kɛn kuën gua̱a̱r i̱ kɛn dee luaŋ. A jɛn mi lat kɛn ɣöö cikɛ duɔl kɛ jɛ mɔni. Ala ki focus kɛ kɛ, a ta̱a̱ dan lat kɛ jɛn ɣöö nɛnɛ. Ala traditional dowry, kiɛ yur kɔn la thop kɛ gua̱a̱th ɛn dan in kuɛn kɛ nyal thi̱n. Tha̱a̱ŋ nath la kɛn kuën kɔk ti 25, tha̱a̱ŋ nath kuën kɛn kɔk ti 35, ɛnɔ, jɛn ŋäc kɔnɛ. Tha̱a̱ŋ nath wä kɛn kä 20, kɛn i̱ ti mɔ ti kuën kɛ ɣɔk ti ku 2. Ɛnɔnɔ cikɛ ruac thi̱n ɛn mɔ. So ram mi mɔ mi kuën kɔk ti 20 kɛnɛ ram mi kuën kɛ ku 2, nɛ mɔ ca ji̱ kɛn ɣöö jɛn ɛ liak. Mi nyuth ɣöö di, mi ram mi kuën kɛ kɔk ti 20, kɛ ram mi kuën kɔk ti ku 2, wa nyuth jɛn ɣöö ɛn tɛm mi ruac kɔnɛ, wa yaŋ kɛl tëë kɛ ku 300 dollar. Yio̱w ti ku 300 dollar guic kɔn ɛlɔ̱ŋ bɛc ɛlɔ̱ŋ, right? So mi kuën kɛ 120 cow kiɛ 200, nyuɔth jɛn ɣöö di yio̱w ti cuɔp kɛ 25,000 US dollar, deri kɛ kɔn go̱o̱r deri kulɛ kuɛn mi ji̱n ram mɔ young man. So ŋäc kɔn bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ci na dee kuɛn. Ɛn ɣöö bi na kuɛn kɛ ɣɔk ti cuɔp kɛ 22 kiɛ ku 2, wa no̱o̱ŋ nɛy tin kɔn ti dɔ̱ŋ tekɛ daar, you know, kiɛ nɛy ti mɔ ci diɛɛr. You know, dɔ̱ŋ mi yuth pek nhiam mi do̱ bi na kuɛn kɛ pek ti cop kɛ 22, a jɛn a cual kɛ ɣöö di. Ji̱n ci lɛ nyaadu ci lɛ go̱r jɛn ɣöö bɛ wä cieŋ dhɔr mi gɔaa, but kɔk ni jɛ. A wa rɛy de tëëk a dar. Mi ci nyaadu ci kɔak kɛ 22 kiɛ ku 2, kiɛ kɔk i̱ bä kɛ 35 kiɛ 40, na mɔni a dar first of all. Ŋäc kɔn dar ni ɣöö dar. Lo nyaadu cir mi yiäk ni jɛ ko lɛri ci kɛɛr kɛ jɛ. So 25,000 dollar wa cakɛ dee luäŋ a ŋuɛni. Mi ci ŋa̱t wi̱i̱ kuenɛ, ɛnɔ cɛ yio̱w ti cakɛ dee mi luäŋ ma dɔŋ. Cakɛ dee mi luäŋ. Ca ku lar wun ɛnɛ, dee yio̱w ti dee kä yuɔth piny. Ca yio̱w ci yaŋ kɛl cɛ dee tekɛ ku 300 dollar, dɔŋ dee yaŋ kɛl dee tekɛ ku 2 kiɛ kɛ 100 dollar. Depending kä duɔp dan ti market tëë kɛ jɛ. A ca kul guic ni wun ɛnɛ. Mi kun na kiɛ yaŋ kɛl tëë ku 200 dollar kiɛ ku 300, ca guic ni wun ɛnɛ. Bi nɛy ti ŋuan kɛn, ci kɛn ɣɔk kuën, ci kɛn bi luäŋ. And then mɛ bi tuɔk gɛnɛ, bikɛ guar bi kɛn kɛ ruet, bikɛ guar nyiet bi kɛn kɛ kual, kɛ yɔ mi ci nyal ci ruet, kiɛ ci kual, and then ba ci wä nyal, a ca yier, then dɔ̱ŋ ba yɛ kuën kɛ ɣɔw 10 kiɛ ɣɔw 5 cɛ thuɔk in gua̱a̱th ɛmɔ, ci na bi lɛ wee wä nhiam. Ɛnɔ bɛ cu jiɛɛk in gua̱a̱th kä bi tɛɛr bikɛ cu ti thi̱n. A jɛn mi yɛn anɛ ɛn täm mi ca nyal ca jɛ ruet kiɛ ca jɛ kual, la ja guic kɛn wä yɛn, cia value nyamɔ cia jɛ yuɔth piny, and then bi ko̱r bɛ tuɔɔk kɛ tëëk ni ti go̱r kɛ kuän kä jɛ ram mɔni. But mi ti na kɛ fixed number, mi thiak thiak, mi dee luäŋ, wa ɛn ɔ dee kuën derɛ gɔaa. A nyɔ kuën, cɛ dee a ɣöö mac naan rodiɛn. Kuën derɛ la mi gɔaa mi no̱o̱ŋ maar. But a tämɛ kuën tämɛ kɛ, cɛ la mi jiäk mi cam naan rodiɛn thi̱n. A mi ji̱ ram mɔ kuën kɛ cäŋ dɛr, a jɛn ji̱ ram mɔ jiäk ni jɛn kiɛ ba cam ɛlɔ̱ŋ kä ba i̱ cɔl bä ni ɣöö ji̱n jiäk ɔnɛ. Ba i̱ lat jɔɔr, then ti ŋuan ti ba lat wi̱i̱du. Then kuën war mi ruet ni nyal thi̱n a wa thiak ɛlɔ̱ŋ, bi nyal bi cu ruet, ba cu kuath dan a wa luk thi̱n, then ɣɔw 10, bi yuɔr piny kiɛ ɣɔw 15 kiɛ ɣɔw 5 cɛ thuɔ̱k. And then ba cuŋ nyam mɔ ba kä rol, and then ca ni mɔ ca ilat kɛn. Cuɔth ma cɛ lat ɣöö nɛnɛ, jɛn idea mɛ ca jɛ reject, a ɣöö ca nyal ca bi kuɛn kɛ pek mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ nɔ. Ɛ kɛn ni bi na loc kä ŋuɔ̱t tëë kɔn tëë yiɛn a rot in kɛ 1942. A rɛy dhuaar Nuɛri, ca ruac mɔ ca jɛ lat, so mi dee yɛn a ŋa̱c inɔnɔ kɛ mi na lɛr rɔɔdɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n ci kɛn lat inɔnɔ, bä jɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok English kɔ bia jɛ liŋ, so go̱r kɔn banɛ ŋäc banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱p da̱a̱n kɛn lat kɛ jɛ kɔ ci kɛn a gɔr kɛ thok kɛ wayni. The Nuer community has resolved to harmonize its customary law following a major conference held at the weekend in Juba, addressing long-standing differences related to marriage, dowry, and compensation. Well, the 3 days gathering brought together Nuer elders, chief, legal scholar, youth, and members of the diaspora to review and revise the existing customary practice within Nuer land. The effort aimed to unify the community legal framework across different region and section of the Nuer people. Speaking at the conclusion of the event, James Osmai, the chairman of the Nuer community in Juba, he said that the review was long overdue, noting that inconsistent practice had created confusion and inequality. We have had disunity between Eastern and Western section of the Nuer. He said, practice around marriage, dowry, and compensation vary widely, which has caused confusion and unfair treatment. This conference was about creating one common law to govern us all, Uzmai stated. A key focus on the discussion were the rising cost of dowries, which has created barrier for many young men seeking to marry traditionally. Dowries range between 25 and 35 cow, but in recent years, expectation have surged to as high as 120 to 200 cows, with some communities placing a cash value of up to $300 per cow. Mai described the trend as unsustainable and unfair, particularly for young men who cannot afford such amount of money. This is affecting our youth. It's also affecting the community, he said. If someone is asked to pay 120 cows and at a $200 each, that's nearly 25,000 US dollar. Where will a young man find that kind of money? He said many young people are now resorting to informal union or unrecognized marriage, which risk further social problem. To address the issue, the conference resolved to set a standard, the standard value of $200 per cow, and encourage reasonable dowry expectation across all Nuer sections. Another area of debate was whether parents should demand higher dowries based on the amount they invested in raising or educating their daughters. Gua̱th mɛni, a ci Mai cɛ ŋa̱rä cɛ jɛ reject. Mai rejected the idea, arguing that child rearing is a parental responsibility and should not be commercialized through dowry negotiation. Ba wun Mai jɛn nɛnɛ, a jɛn ni ɛn wä bi ram mi mɔ mi ci nyaadɛ cɛ jɛ dap, kä bɛ nyaadɛ bɛ kɔak a piŋ mi di̱i̱t. A jɛn nɛ mɛ, i̱ ko̱ jɛn i̱ cɛ rɔm, cɛ naŋ duel gɔ̱rkɛ, cɛ kok beni, cɛ kok war. A jɛn nɔmɔ ni a responsibility of a parent. Ci duŋ nɛni kɔkiɛn. Ko ci cak a nyaadu, kä ci kam raar. So ci dee bi kɔaŋ ni cɛ kɛ piŋ mi di̱i̱t ko ci rɔm. Ma ci dee rɔm ce̱tkɛ mi ram radiɛn, then bi radiɛn bi kulo charge, i̱ ko jɛn ni, i̱ ci rɔm, i̱ ba yio̱w ti ŋuan ba kɔ yuɔr piny kɛ kui̱dɛ kiɛ ɣɔk. Jɛn ɛmɛ ci mi go̱o̱r ram ɛmɔ. Your responsibility as a parent ɛn wä bi ram ɛmɔ, bi jɛ dhil pith, nɔ kä bi tëkdɛ bi rɔm. Cɛ lat wä nɛnɛ, we do not consider how much someone spend raising their daughters. Jɛn ci nɛ consider rɔ ji̱n, bi lat rɔ, cɛ kuak ti ŋuan, ɛnɔ cɛ kɛ yar, kiɛ cɛ kɛ spend, gua̱a̱th mi ŋiɛc jɛ thi̱n, miɛth jɛ thi̱n, ji̱ ram mɔ ca jiök nɔ nɔmɔ your responsibility, ɛ latdu, kɛ ɣöö ji̱n parent. Ci na dee jiök nɔ jɛn i̱ kɛ ɣöö cɛ rɔm kɛ pek mi di̱i̱t, i̱ ba nyaar i̱ ba dhil kuɛn kɔk ti 120 kiɛ 200. So at this point, diɛ wä jɛ mɛt kɔn kɛ Osmai kɛ jɔwä cɛ lat ɛ gua̱a̱th mɛni. The initiative to harmonize the Nuer customary law will not stop in Juba. Organizers say the resolution from the conference are just the beginning of a nationwide consultation process that will involve local leaders and community members from across Nuer territories in South Sudan and the diaspora. Jɔw i̱ kɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kɛn nɛnɛ, ɛ kɛn nɛmɛ ci bi thok kɔn gua̱a̱th ɛmɔ, gua̱a̱th ɛ tëk Juba mɔnɛ, ba ji̱ naŋ rɛy wec Nuɛri, bi na wä duɔl thi̱n, bi di̱t bikɛ wä duɔl thi̱n bäni kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛn lel. Of course, go̱o̱rɛ jɛn wä nɛy ti ŋuan dee kɛn nyuuth thi̱n ce̱tkɛ di̱t, ko ba pek ba jɛ yuɔth piny. Ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö pek kuën cɛ wä nhiam. Ca kuën ca ilɛ luäŋ, right now rit kɛn gua̱a̱r. So thil mi gɔaa mi lat, mi lɛ rɔɔdɛ. So here, the chairman, Osmai say the community is drawing from a range of historical legal texts, including the original Nuer Customary Code drafted in 1942, as well as updated version developed during the liberation struggle. A jɛn ɛn may jɛn bi na loc kɛ ŋuɔ̱t tëë kɔn tëë ca kɔn rialikä ni kɛ ruɔ̱n 1942. He said that we want to consolidate everything, historical document, community view, and expert input into one final legal framework that reflect the value and reality of today, he said. A jɛn nɛy diaal kɔn in go̱r kɛn ɣöö dee kɛn car dee kɛn mathin ba kä go̱r kɛ nyɔk ba tëë diaal kɔn ca gɔ̱r ni kɛ gua̱th ëëdan ni kɛ 1942 kiɛ any time mɔ mi ca ŋuɔ̱t ca rialikä jɛ mɔ. Ɛnɔ kɛn ɣöö nɛy diaal kɔn tin te rɛy wec Nuɔri ba jiöth kɛn diaal ba kä lath gua̱th kɛl ba kä document kä ba duɔ̱p dan dee na wä nhiam kɛ jɛ ba jɛ kulɛ rialikä. Then ba customary law dan go̱r kɛ kiɛ bok ŋuɔ̱tni mɛn di̱t go̱r kɛn ɣöö dee na rɔ yiɛn kɛ jɛ kɛ kui̱ kuën kɛn kui̱ ciɛŋ kä Nuɔri ba jɛ kulɛ la̱t. Ca lat wä nɛnɛ diaspora communities will also be consulted through the NAAD Institute and Cultural and Research Organization that is facilitating participation from the Nuer professional abroad. Gɛn bi gɛn i̱ diaal kɔn tin ti wi̱i̱n ti go̱o̱l tin ti kä diaspora, you know, a bi kɛ ruac kɛ kɛ bäni. Right now canɛ min guic gua̱a̱th mɛni. Ala customary law, yes, go̱o̱r ni i̱ diaal, but to me, this is not the right time. Right now. Ɛn ɣöö bi na ruac kɛ ɣöö tëëkɛ kuën mi ba yuɔth piny, kiɛ kuën mi ba yuɔth nhiam, kiɛ tëë ti jiäk lat kɛ rut yɛn. Why don't we focus kä problem mi tuɔɔk rɛy dhuaaran, dhuaaran ɛn gua̱a̱th mi nak kɛ kɔn thi̱n ɛ tämɛ ja̱a̱ŋ. Nak kɛ kɔn thi̱n ɛ Kiir Mayardit. Kɛn gat ti kä duɔl mɛ walɛ, kiɛ tin ca duɔl mɛ ca duɔl pan, kɛ kui̱ ŋɔni. These are the people tin kɔn tin cu Nuɛri pinydiɛn. Bi Nuɛri kɛ kulɛ liŋ di, kä li̱w Nuɛri. What kind of law? Mi ruac kɛn kɛ kui̱dɛ. Kä ci kɛn diɛɛr kɛ ciaŋ Nuɛri ɛn ɣöö nak kɛ Nuɛri. Wekɛ ni where are they heading? Yɛn bia ŋuɔ̱n ɛn ti cia diɛɛr kɛ bia kɛ rialikä. Ŋuɔ̱n ɛn ti nhɔk yɛn ɣöö nak kɛ kɛ. Bok kɛ kɛ chemical. Kɛ yɛn tɔ yɛn ti lat yɛn kɛ yɛn ɣöö tiek kɛ ŋuɔ̱t ti ba rialikä kɛ kui̱ kuën kiɛ kɛ kui̱ man Nuɛri. Puɔ̱nydun ŋäc yɛn mat la thok. Mat dee Nuɛri dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ŋäc yɛn mɛn daan lät yɛn kä Nuɛr community. Ni kɛ 2013 ca Nuɛri ca kɛ näk. Especially Wuth May kiɛ gat Wuth May. Tëëkɛ cin mi di̱i̱t kä ta̱a̱ dan rial Nuɛri kɛ jɛ. But instead ca kuany la ŋa, ca kuany la kuɛl la chairman kä Nuɛri kä Juba. I recall his video kɛ kɔr path i̱ pay wä. Mëë cɛ ruac. Ɛn ɣöö yɛn Nuɛri, we are focused. Kä nyɔc, ɛŋu bi a focus? Pal ko̱r kɛ kumɛ. Kumɛ näŋ na, näk ɛ Nuɛri. Ban jɛ kulɛ lɛli di. Ɛn mi lat kɛ cɛ jiäk ɛn ɣöö ba ɣɔk yuth piny ko bi gaat Nuɛri, ŋuɛn Nuɛri bi kɛn kuën, bi kɛn kulɛ luäŋ. Ko right now kɛ thuɔ̱k, thil ram mi mɔ dee kuën la thuɔ̱k, ɛ ko̱r diaal cakɛ yuɔth nhial. Ca pek mi dit ca yuɔth nhial. Ɛn ɣöö dee na kuën kɛ 120, kɛ 200, yaŋ kɛl tëë $200, a pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. 25,000 US dollar, brand kɛ wä ji̱kni. Right now, cäŋ ni dho̱r kɔn kɔn wäri, cak thil mi naan kual cäŋ thi̱n. Thil ni puɔ̱ny yaŋ, kua yuk kuak lɔ wä ji̱kni. Bɛ jɛ mɛth. Banɛ mɛ di jiök ni wä nɛnɛ. Ɛn wä ba pek ba yuɔth nhial, ɛ kɛn ikɔl a politician ni wäri. La ran a kun kɔk ti ŋuan ti, bikɛ yuth thop, kä nyal ko ba ji̱ nhɔk. Force ni jɛ ko dɔ̱ŋ ji̱ ram mi di̱i̱t, you know, ca i̱ dee nhɔk nyal, but bi force kɛ yop, bi ci man bikɛ force. Kɛ run bi nyal bɛ wä dak. After that. Alo ji̱n ci diɛɛr kɛ mɛn dan bɛ wä yär kä ji̱. Ala thom du wä, but la lar kɛ ni wä gua̱n ni nhuk loŋ. Ji̱n mi nhɔk rɔɔd yɛn raan, ji̱n dan gua̱n ni ji̱n. Kɛn wä ci nyal cɛ bi cuc dhɔr dan ti thi̱n. But nyam ba kuɛn kɔk ti ŋuan kä bɛ wä dak run. And then bi ci man la wä struggle kä go̱o̱r kɛn ɣɔk ti pay kɛn kɛ, yor kɛn ɣɔk piny tëë kɔn tëë ca naŋ, ba kɛ la wä col. Ma diɛw jɛ bɛ jɛ loŋ a ciaŋ bɛ ci ciaŋ mi gɔaa kä Nuɛri ni mɛni. Me personally, cɛ ti kä kuɛn Nuɛri ŋuan. Rol Ethiopia. Okay. Cɛ nɛy ti ŋuan ti kuɛn kɛ $200, cɛ kuɛn kiɛn, cɛ kɛ shoot kɛ video ni lan ti thi̱n. Lan a surprise loŋ sometime, mi cɛ kuɛn mi tekɛ 200 kɛ 120 cow. Yor kɛ piny kɛ nyal, kɛ nyam bi dak i̱ yɔk run waŋ. Lan a guic a loŋ nɛ mɔ, a waste of money. So, lan a wee dee riet, but thil wee yat kɔn nɛy kɔn ti thi̱n kɛ diɛn kɛn dial. Kuɛn na kɛ ɣɔk ti cit kɛ tɔ̱tɔ̱. So it mean that nyamɔ ca jɛ nhɔk mi kuɛn jɛ nɔnɔ. Ɛ yɛrɛ jɛn. Pekɛ ŋäc kɔn kɔn Nuɛri kɛ ciaŋ mi gɔaa ɛ 20 kiɛ 35 kiɛ 30. Mi ram tëë kuak aloŋ then derɛ kuɛn kɛ 30. But mi dak kuaku, then you should pay 25. Ɛ nyɔk, mi kɔ kɔn Nuɛri la thok alo go̱r kɔn ŋuɔ̱n Nuɛri. Ɛn dawri kiɛ ko, kuɛn nan, kuɛn akɛ jɛ. Dumi dee kɔn kuɛn dee kɔn ɛ gɛr nyɔk. This is my point of view, okay, as a opinion kä ala carɛ. Duŋ mi dee kɔn kuɛn dee kɔn nyɔk guɛny derɛ tëëdi. Kuɛn caŋ daar, kuɛn caŋ daar, dee moc kɛ pek, kɛ ŋa̱t mi tɔt. Dee moc kɛ ɣɔk ti tɔt. Dee kuɛn war, ɛ jɛn dee lath kä pek mi di̱i̱r derɛ tëëdi. Kɛ kuɛn war, ti rɛy dee tëëk kɛ gat. Kä gat mi cɛ tuɔɔk thi̱n, cɛ tuɔɔk. Kɛn ɛ tɔ̱ bikɛ dhil a family. Ɛ jɛn dee cac kɛ lo̱ŋɔ, kä ram mi kuɛn jɛn kä cäŋ däär. Ram mi kuɛn jɛn kä cäŋ däär, first of all, kɛn ɛ rɔɔdɛ nɛn. Either nyam bɛ wä dap kiɛ cɛ bi dap. So dee ti dee kɛ nyɔk kɛ mi kua kɛ reverse to me. Dee kɔn kuɛn cäŋ da̱a̱ dee lath kä ŋu, dee lath kɔk ti tɔt. Kɛ kuɛn puthä. Dee kuɛn warɛ kual lo̱ŋ ni jɛ, mɛ näŋ na rɔ diɛn thi̱n, a jɛn dee kulɔ mocä kɛ ɣɔk ti ŋuan. Imagine, kɛ kuɛn kɛ cäŋ däär. Ba jɛ wä moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ba dhɔrun ba jɛ wä däk. You know, bi nyal bä bi wä kuɛn kɛ ɣɔk ti tɔt kɛ 10 cattle. Jɛn ɔ inari näk thi̱n, inari rɔ diɛn moc kɛ buɔ̱ɔ̱t thi̱n. Duŋ mi lɛl kɛ jɛn wä, mi ci nyal ci ruet kä ci gat ci nɛn, and then dee ɣɔk ti cop rɛ tɔ̱ dee ri yor piny. Dee 25, Kiɛ thär deri kɛ yuɔr piny. Mi nyuɔ̱n jɛn ɣöö ci kuën ci lɛl ci nhɔk. Then dee ram mi kuën kɛ cäŋ dee rɔ̱k ti cop kɛ 20. Kiɛ ɣɔw 15 derɛ kɛ yuɔr piny. Why don't they do that? Kɔn ɛmɛni nyuɔth jɛn ɣöö kuën mi gɔaa. You know? Dee a tɛn lɔc nath kɛ dee a jiɛn lɔc nath. Cɛ tɛm mi ram mi jɛn kuën kɛ cäŋ däär. Then la go̱o̱r jɛn ɣöö nyiŋ diaal kɔn ti kɛ jɛ diaal ba kɛ thuk kɛn diaal. Thil mi duɔth kɛ jɛ. So nɛmɛ dɛr kulɛ gua̱a̱ri nɛmɛ jiäkä go̱r kɔn car thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɔn ɛ kɔn cual kɛ Nuɛri. Duŋ kuën ɛ jɛn cia liŋ ɔni. Ba nɛ kɔn ti rɛy wi̱c kä Juba ci kɛn diɛɛr kɛ Nuɛri kɛ ɣöö nakä Nuɛri kä ruac kɛn Nuɛri tëë kɛ customary law ti go̱r kɛn ɣöö ba rialikä. So cɛ rɛ mi dee kɔn ci kɛn diɛɛr kɛ Nuɛri dee kɔn focus. Nɛ kɔn ni ŋuan ɛn tämɛ, ka kä refugee camp. Mi ji̱n guic population dan ja kä refugee camp dhen ɣöö Juba. Juba tin ni di tɔ̱ thi̱n. Kɛn ni kɔn ti kɛ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kɛn all these leaders ti nak Nuɛr tet kädiɛn ci kɛn diɛɛr kɛ Nuɛri. Kä still ti kɛn ko dee ŋuɔ̱t dee kä gɛr. So go̱ri jɛn ɔ dee kɔn car thi̱n. Canɛ mi ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ luk, diɛw jɛ kɔn diaal ti kɔn kɛ ŋäc ko ba luk ba jɛ luk run kɛ kui̱ Doctor Machar. Ɛn luk ɛmɔ bɛ ti bɛc bɛɛc kiɛ ti dit bɛ kɛ nööŋ. Diɛw jɛ ŋäc kɔn diaal, we are aware of that. Ɛn ɣöö Riek Machar cɛ court ɛn daan ɛn ca cɔl special court cɛ lo̱k. Ba Nuɛri kɔn ti ku kɔn ruac kɛ kui̱diɛn tämɛ ti kɛ biany Doctor Riek Machar ɛn ɣöö kɛn ti kɔn tin kua Riek Machar kua jɛ guany. Kɛn diaal kɔn tɛl lɔcdiɛn kɛ Riek Machar ɛnɔ ɛ dee jɛ lath rɛy ti jiɛn. Mi ci nɛmɛ banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci mi gɔaa. Ji̱n ram mi mɔ mi la raandun go̱r yɛn ɣöö cot yɛn ɛ piny lät yɛn ɛ rɛy thi jiɛn i̱ ko̱ jɛn ni ɛ Nuäär. You know, kiɛ tëëkɛ power kä jɛn ɛ kuäär i̱ kɛ kɔr gua̱n mi bɛr cɛ la kuäär. Then bia go̱r ɛn ɣöö bia i̱ cot rɛy thi jiɛn ɛmɔ derɛ gua̱a̱di ɛmɔ ni mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ ci mi gɔaa kä yɛ yɛn ɛ di kɔn ti la Nuääri. But ci jɛn nan di̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ cäŋ kua kɔn humiliate kɔn ɛmɛ humiliation kua humiliate kɔn kɔn Nuääri. Dumi ri kɔn kɛ ŋäc ko lat kɛ kɔn a jiäk diɛw jɛn ɛmɛ cɛ dee tuɔɔk. But cɛ tuɔɔk ni wä kɛn kua̱r ku kɔn ruac kɛ kui̱diɛn tämɛ ci nyuur ɛ wi̱c kä Juba. Ci kɛn diɛɛr kɛ mɛ naan tuɔɔk kä Riek Machar. That's why you see them ruac ni kɛn ɛn ɣöö tëë kɛ customary law ti latkɛ. Gua̱a̱th mi mɔ ti kɔn kɔ kua kɔn humiliate rɛy wec. Ca kɔn displace. A gua̱a̱th diɛn tämɛ tekɛ mal lɔ ni rɛy dhuaran. I want to ask question. Dhɔran tämɛ gua̱a̱th diɛn. Ɛ Nasir, ɛ Loŋcuk, ɛ Maiwut, ɛ Fangak, ɛ Unity State, la kä Panyijiar kɛnɛ Mayom. Kiɛ gua̱a̱th diɛn mi tekɛ mal lɔ right now, right kɔn. Mi dee lar ɣɔn ɛ ti kɛ stable, thilɛ kɛ problem. So they can continue living their life with the Nuer customary law, ku kɛn la go̱rɛ ni tämɛ. Kä ŋäc kɔn ni 90% kä kɔn kɔn Nuer ka kä refugee camp. A gua̱th diɛn ti kɔn ti kä refugee camp thin. Dhin ɣöö kɛn kua̱r ti dee diɛɛr kɛn ko duɔ̱ɔ̱p dan dee Nuer dee wec kɛ jɛ rɛy cuc kä. Jɛn dan dee kɛn diɛɛr kɛ jɛ. But thil ram mi diɛɛr kä kɛ. La kɛn a lɛt ci thil mi cɔɔd a lat ci thil mi tuɔɔk rɛy dhuan Nuɛri ci thil riɛk mi ci tuɔɔk kä kɔn. They just act as if there's nothing is happening kä kɔn. Ci thil situation mi tuɔɔk kä kɔn ci thil gan Nuɛri a näk. You know? But kä ram mi di̱i̱ni ciaŋ la cär jɛn ko wec bɛ riali kädɛ. But di̱i̱ni kɔn tämɛ cikɛ kac taar kä thil mi gɔaa mi lɛt kɛnɛ. So mi jak kɔn ko den ɛ car loŋ kɔn ŋuɛni kiɛn ram mɔ mi nhɔk go̱o̱r den Nuɛr derɛ wä nhiam. Go̱o̱rɛ car mi gɔaa, go̱o̱rɛ ŋi̱eth ɛn tämɛ right now kä kɔn. So cuc kɔn ɛlɔŋ kɛ cuɔ̱c mi ci rɔɔdɛ lot. Ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Riek Machar min gui yɛnɛ yɛndɛ, kiɛ luɔk luk jɛ mɔ, a luk mi jiɛk ci luk mi gɔaa, ku nyɔɔdɛ kɔn diaal kɔn ɛ kɔn cual ɛ Nuɛri. A jiɛn ba lath ki story ca bi lɛl Riek Machar ba lath Riek Machar ɛ Nuɛr mi ca humiliate ɛ Kiir Mayardit. Tëë nɛy ti mɔ, ti lat kɛ jiɛn Riek Machar tëë kɛ duer, ba duer ɛ leŋu, duer ɛ wä cɛ wä rɛy kä Juba. Riek Machar cɛ wä kɛ cok kä Juba. It was a force mi no̱o̱ŋ kɛ international community, IGAD, Africa Union, European Union, kɛn i̱ diaal kɔn tin la peace partner, tin ca rin yac ɛn ɣöö bi kɛn mal bi kɛn ɛ lat rɛy wec kä South Sudan. Cɛ dee wä. Mëë dan ci kɛn lɛl kɛ 2016 cuɔ gɔaa. Ci na bin kɛ 2018 cua nyɔk mi rial jɛ kä. Right now cɛ lɛl a 2025. Ɛnɔ, ci kɛ lat ɛn ɣöö Riek Machar ba mal ba jɛ lat, ba transitional government ba jɛ lat, then ba kueny kua̱ri, national election ba jɛ lat. But yet, ci kɛn respond right now. So kɛ kɛn itin kɔn tin tekɛ riɛk, ci Riek Machar. Riek Machar guurɛ ni ɣöö di wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ policy mi guɔ̱ɔ̱rkɛ. Tëëkɛ ruac mi guɔ̱ɔ̱rkɛ, jɛ ruac mi wä la na rin wiak kɛp kɛ jɛ run mi ci na kä ŋuɔ̱t. Ca lɛl jɛ baŋ, kiɛ cath kɛn jɛ. La yɛn mi naan ca lat wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛn a guur yɛn diaal, and then bia kulɛ wee wä nhiam. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan lɛt ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. So mi bɛl Riek Machar ni ɣöö ŋum cɛ wä kä Juba mɔni, jɛn tëëkɛ riɛk, you know, some people lat kɛn ni ɣöö Riek Machar cɛ kum cɛ lɛ la duŋ dhuaarɛ. I don't think so. Ci jɛn duɔ̱ɔ̱p dan dee yɛn lat kɛ jɛ nɔnɔ. Mal mi tëë thi̱n ɛn raan, ɛn gua̱th go̱o̱r mɔ deri wä thi̱n. Deri cuɔ̱ŋ jɛn ɛ Kiir thil i̱ riɛk. But mi kual target ni yɛ. Riek Machar jakä Juba, Nuɛri kakä Nasir, Nuɛri kakä Loŋcuk, Nuɛri kakä Maiwut, Nuɛri kakä Fangak, Nuɛri kakä Akobo. Gua̱th ɛn kuakä lo̱ näk thi̱n. Nɔ cikɛn ti kä Juba. Wa kɛ näk ni rɛy dho̱rikiɛn kɛ rɛy nhiali. Why? Mi ci ɣöö took kua target ni Nuɛri. Mi Riek Machar dee kɛn cu ji̱ kä Juba jɔc. Ɛŋu lɛl Nuɛri lɛ wä näk kɛ jɛ mɔn guäthnikiɛn, dho̱rikiɛn kɔn ti kɛ thi̱n. Ti kɛ ni kä county nikiɛn. Kä wa kɛ mi guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ ɛ dee ni Kiir Mayardit. Mi ci ɣöö took kua target ni Nuɛri. Please, you guys should think. Diɛn car ɛn ɣöö kɛ yɛn ŋa̱a̱n wi̱i̱ yɛn ni wec Nuɛri naŋ yɛn ni. Dhɔn ɣöö bi ri̱wdun bi kɛn ɛ target Riek Machar kä jɛn ɔ ru Riek Machar mi cɛ ku jɔɔc ɛn ɣöö ca jɛ ku yɛn a kua yɛn a kua ŋap a kua ŋot ɛ Kiir. What about you? Ji̱n bi tek ni wɛn ɛ diɛn. Ci bi cuɔl run ni Nuɛri bia luakä. Kɛ kɛn a thuɔk in gua̱a̱th ɛmɔ ti diaal a ti lat kɛ kɛ ko̱ ba Nuɛri ba kä ham. Ji̱n mi bit gua̱a̱th an ti thi̱n ɔ ca mi kuendu i̱ guic jɛ Riek Machar mi lat kɛ jɛ mɔ i̱ ɣöö jɛn i̱ dɔŋ i̱ duŋdɛ kä ruaadɛ ci duŋdɛ. Even you tomorrow gua̱a̱th dan a wi̱i̱r a lɛl i̱ bi cuɔ̱ŋ. A bi wä kä Kiir Mayardit ni ɣöö Kiir Mayardit lät mi jiäk jɛn gua̱a̱th dan a bi nɛn thi̱n. Ŋuɛ̈n Riek Machar cɛ fight kɛ liberty duŋ South Sudan. Cɛ self determination cɛ jɛ nuɔ̱ŋ a ca South Sudan ca jɛ jek. But right now go̱o̱ri jɛn ɔ wec derɛ tekɛ democracy, wec dee jɛ la̱t, dee ri diaal dee kɛ la̱t rɛy wec kä South Sudan. Is the only person mi fight kɛ ɣöö dee South Sudan dee la free kä corruption. But lo̱k kɛ jɛ ɛn ɛ tin kɔn tin kua lɛ cam rɛy wec kä South Sudan. So yɛn Nuɛri kɔn cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit, please, car. Ɛn ɣöö ta̱a̱ da̱a̱n a bi diɛn kɛ jɛ nak kɛ Nuɛri cua jɛ guic ɛn ɣöö one day ɛn ɣöö bi Nuɛri bi kɛn ɛ let go like this year bi kɛn ɛ forget. Ti kɔn kä 2025. Gua̱n mɔ ti diaal ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n ŋa, especially right now. Bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ ni tin kɔn tin ca thukiɛn ca kɛ lɛp. Unless mi ba wiak kap kɛ ni yɛ ba ilat kä kuɛɛr, but mi wee ben kä wee ba ji̱ kuany la thuɔk, ɛ bi na bikɛ nyuur ɛ ci ni kiɛn kɛ community, ɛ cäŋ ram kɛl ci bi nɛn. Ko election ɛmɛ mi wee tuɔk la thuɔk, then ba kuany ni na, ba ji̱ wiak kuany kɛ ni dhɔrun, but mi ci kɛn ɛ kɛn kan i̱ kuany, which mean that kiɛ ci rɔ lɛl ci mi lɛl yɛ run tämɛ la kuany kɛ ni ji̱. Tomorrow ca bi an pick ni ji̱ i̱ ba ji̱ kuany i̱ ram mi gua, gua̱n mɔ kɛn community kɛn kɛn i̱ kuany. Let's say, Kuaŋ Cor a lɛ thil ram ci kuany. Kanɛ kuany ɛn ɛ ti kɔn ti kä Upper Nile. Kuany kɛ ni yɛ kɛ jɛn bɛ Nuɛr bɛ kɔn näk ce̱t mëë cɛ lat already. Cɛ Kiir Mayardit order cɛ jɛ la lät, cɛ Nuɛr cɛ kɛ näk kä Nasir, cɛ kɛ näk kä Fangak. Ɛŋu mi kɛn kɛ Kuaŋ Cor a lɛ lat? Kä jɛn ɔ ca jɛ woc already. Cɛ la baŋ tɛ right now. Kä mëë dan mëë tëë kuäär kä lät ciɛ ca dee woc, lät ciɛ mi ɛ Kuoth. Nobody can remove him. That's what he thought. But right now jɛn i̱ ca jɛ yak gua̱th mɔni ce̱tkɛ ɣöör. Cɛ thil mi tuɔɔk kä jɛ already. Then ca rɔ̱diɛn ca nyɔk ɛ no̱o̱ni mi cɔal kɛ Jacob Dollar ba no̱o̱ŋ ba jɛ bi nyɔk mi yuɔth kɛ jɛ Kiir Mayardit. When it's time done ba nyɔk mi kua jɛ removed. Then bɛ thil mi bɛ jek ba jɛ use ɛn tämɛ. But tomorrow mi cɛ kɛn ɛn ɣöö mɛn ca go̱r ɛ Kiir Mayardit mi kɛn ɛ la lät and then ba jɛ removed. A cäŋ ni mɛn ti kɔr tiɛk ni ti thi̱n. Tëëkɛ thi̱n mɛn kun puɔ̱nyni mɛn ni ti kɔ̱kiɛn. Ni ti ti la wi̱i̱ kap kɛn ji̱ kɛ tet ŋa ka lɛl wä thi̱n dɔ̱ŋ ba ilɛ nhɔk Nuɛri. Jɛn mɛ da̱a̱ latkɛ. But kanɛ min election kɛ nam nyuurɛ ba jɛ kulɛ kuany ɛ Nuɛri ɛn ɣöö ji̱n ca ji̱ ku kuany ɛ ɣöö ca ji̱ nhɔk. No, kuany kɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱n ciɛ lat ɣöö tëë mi bi lat. So mi wee kɛn ɛ ci wut ɛ cɔal kɛ mɛ Jacob Dollar rɛy wi̱c kä Upper Nile kä Malakal. Wee kɛn cɛ mɛn ca lat ɛ Kiir Mayardit cɛ yɛ lɛ lät, and then ba jɛ wi̱c tomorrow ba removed. So that's what gonna happen. The same thing ca lat ɛ James Kong Cor Alɛ. 6 months cɛ Nuɛr cɛ kɛ näk non-stop. Kɛn kɔn ŋa̱cni ɣöö a population mi tëëdi cɛ näk kɔn Kong Cor Alɛ right now. Ca bi forget mi ce̱tkɛ ni mɛnɛ. Kɛ ɣöö wänɛ kɔn kɛ ɣöö banɛ do̱ran banɛ jɛ gɛr mi ci di̱t kɔn cikɛ thil luɔt. Then kɛn gaat ti kɔ̱kiɛn la ŋuɛ̈ni cikɛ dee lɛ thil luɔt, cikɛ ta̱a̱ danɛ ci nɛy ti kɔn tin di̱t cikɛ thil luɔt kɛ jɛ. Ɛ bi kɛ rɔ̱diɛn ɛ kɔk kɛ lɛ kɛn ruac boldly di len ɣöö kɛn nhɔk kɛn ɣöö den wä dee kɛ tëk. Ca history ni kun cia kɛ yar already. Bia go down in the history ni ɣöö kɛ yɛn betrayal kɛ Nuer community ci ma yɛn to go. So jɔwä mɛ go̱r jɛn wä dee lar yɛ run Riek Machar, nɔ, bɛ wä kä court kɛ cäŋ 6. Kä jɛn pay 10 ruɔ̱n 2025. Gua̱a̱ mi mɔ ba jɛ nyɔk kɛ mi wa jɛ thiec. Already cɛ court cɛ jɛ rɛ jiak special court, then cua you silent wä bini. Thil mi ca lɛl, thil mi ca lat ni ti kɔla judges, but tomorrow diɛw jɛ bikɛ respond kɛ ŋuɔt bä ti kɛn ka witness ti ci kɛn nɔŋ guäth ti gol. Upper Nile, Unity State kɛn guäth in kɔ̱kiɛn ti bi testify kɛ kui̱ Riek Machar kɛn ji̱ kua̱rä. Mi jak kɔn kodi already ci Riek Machar cɛ lo̱k. Run ba wä toli jɛ wi̱i̱dɛ. Kä Riek Machar tëëkɛ point ni ti ca lat kɛ tɔk in diaal ca kɛ lo̱k. A jɛn mëë dan mëë nhɔkä jɛn ɣöö bia thiek kɛ jɛ. Ɣöö bä jɔwdɛ bä jɛ wä thop kɛ ɣöö la mi ca ji̱ cuŋ nhiam na la jɔw la i̱ bi na thop i̱ cɛ thop ci na i̱ diaal cikɛ ŋɛɛr. Ŋäc kɔn dɔ̱ŋ bi Riek Machar bɛ lat i̱ yes. No. Riek Machar tëëkɛ immunity. Constitutional immunity. Riek Machar jɛn point mëë dan ca lat kä Nasir is a violation of ceasefire. Nɔmɔ ɛ citizen di jɛ investigate. Cikɛ ci national security duŋ Kiir Mayardit. A nyɔk special court nɛy ti kɔn tin ko establish ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ nɛy ti kɔn tin ca kuany la Minister of Justice. Riek Machar jɛn ba luk kä hybrid court. Hybrid court mi wacɛ tuɔk ŋäc yɛn mɛ bi tuɔk. Bɛ kä guan thin mɛn Kiir Mayardit ba jɛ nu. Ko ba luŋni all the thing te ci tuɔk gua̱th ko̱ri. Näk ɛ ci na tan ca na näk ɛ jɛ. A wen ɛ kä 2013, 2016. A ben kɛ in 2025 ɛmɛ. Ca bi päl baŋ bɛ Kiir Mayardit bɛ jɛ gɔn. A jɛn mi lo̱k kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee hybrid court ɛ jɛ establish. Cɛ rɛ mëë ca lath wi̱i̱ Riek Machar ɛn ɣöö mi lat yɛn ɛmɔ ɛn ɣöö tim cɔal hybrid court kan kɔn establish kä South Sudan, so bia lip ɛmɛn mi ca hybrid court ca ilɛl ca jɛ kɔn nuɔ̱ŋ. But for now, bi special court ɛn ɣöö bɛ judge bɛ jɛ lat. A look, just, it was forced. A ŋa̱c kɛ jɛ already wi̱ny muɔ̱n. Cäŋ ni mɛn international community ruac kɛn ɣöö ŋäc kɛn dan lɛ rɔɔdɛ. They are keeping quiet. Kä kɛn iti kɔn ti naŋ Riek Machar rɛy wi̱c kä Juba. So nɛ mɛ der guan wen wä di yɛn a liŋ. Ti tini kɛ ti bur yɛn laat run. Guath ɛn ba dat Riek Machar ba jɛ nyɔk mi lo̱k jɛ thin kɛn jɛ kuarɛ. Cäŋ ni mɛn focus ti kä Puot Kaŋ, Minister of Petroleum. I̱ koc na nyiny rɛy dhuaarɛ. Kä guany kɛ jɛ, ca ri dial ca lath wi̱i̱dɛ. I believe tomorrow bɛ tekɛ thok. Ɛ nyɔk, ci Riek Machar cɛ bi nhɔk ɛn ɣöö ba Puot Kaŋ ba jɛ yɛn kiɛ ji̱ kua̱r. Cɛ rɛ mëë dan ɛ cɛ lat kä wut ɛ cual kɛ mɛ, Lol Gatkuoth. Mëë a Lol Gatkuoth mëë ca yɛn 2013 ɛ dan. Kɛn ɛmɛ lɔ̱ŋ kɛ cäŋ kɛl. Cɛ Kiir jiök ɛn ɣöö mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi kɔn tekɛ mal. Lol Gatkuoth ɛmɔ kɛnɛ ji̱ kua̱r diaal luny kɛ jɛn bi kɔn tekɛ mal. Lol Gatkuoth ci rɔɔdɛ kulɛ bi nyɔk mi tɛn rɔɔdɛ ɛn tämɛ against Riek Machar. Ɛ very sad ɛlɔ̱ŋ. Nɛ ram mɔ mi ci ji̱ luäk. Riek Machar kɛ rat den kɛnɛ jɛ mɛn wi̱i̱ cin ɣöö jɛn bɛ suffer. Never. La go̱o̱r jɛn ɣöö nɛy diaal bikɛ luaar ba mi gɔaa ba jɛ rialikä ba lo̱kɛ jɛ ɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö Kiir dual jɛn kɛ election. National election lo̱kɛ jɛ. Jɛ mi nɛn yɛn ɛ tämɛ kuat iŋuan kuakä delay. Ti kɔn kä pay wɛrɛ wä tämɛ ci duɔth pɛ da̱ŋ rɔ bɛ wä kä pay wɛrɛ wä. Ti kɔn pay wäl. Then pay wɛrɛ wä bɛ cua pay, bɛ cua 2026. Kɛ 2026, then election ba jɛ lat kɛ December pay wɛrɛ wä. Kä 2026. Mi nyuuth ɣöö di, Kiir ku delay min ku jɛ lat kɛ ɣöö cɛ go̱r nɔ tëë ti ŋuan ba lat. Tëë ti ŋuan ka̱n lat. Unification of force thilɛ jɛ. Permanent constitution ŋuɔ̱t ka̱n kɔn thuk. Ben kä refugees, duɔ̱p dan dee kɛ naŋ rɛy wi̱c kä South Sudan ti diaal ŋuɔ̱t ka̱n kɛ lat lät. Thil mi ca ni implement mi ba ŋa̱c ni wä nɛ mɛ ca jɛ thuk. Cäŋ ni mɛ ci ciek cɔl la gucɛ kac cɛ wä kac kä UN, gua̱thidan UN Assembly mi wä lat kä New York mi ɛ kac kac ni wä nɛnɛ. It wä ca 60% kä peace agreement ca kɛ thuk. Ɛ kac kɛɛliw all this stuff. So jɔw mi go̱r jɛn wä jɛ dee lat yɛ tomorrow, bɛ kɔn nyuɔth wä bi South Sudan bɛ wä ko̱r kiɛ bi mal bɛ ben. Those are the only two things that we have. A jɛn jɔw dan go̱r ni wä dee nyuak kɔn kɛɛl. A mi ji̱ ram ji̱ dit gua̱a̱th mɛ, please go̱r ni wä bi subscribe. Kä bi notification bell bi jɛ tuany. Ko bi tin kɔn lat kɛ rut in bi kɛn cua mal a cuk kä ji̱. Kä nyɔk mi tëë mi deri a go̱r bä deri ja go̱r kɛ thok nath dee liɛŋ gua̱a̱th mɔ ni tin kɔn tin guic kɛ mɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Ŋäc kɔn diaal wä tin lat kɛ rut in rɛy wi̱c kä South Sudan. Riwdiɛn diaal wä ba Nuɛr ba kä kick out. Only that. Ɛn bia tekɛ mal ban jek mi rɔ̱diɛn.